ciao io sono peppo pig e questo è mio fratello giorgio ciao ragazzi questo è mio papà ciao e questo è mio nonno jingle bell jingle bell jingle all the way eccoci qui amici si amici si fa per dire anche nel paese dei maiali finalmente scesa la neve lo spirito natalizio e vivo più che mai in ogni lieto gesto di papà pig attento papino ora ti prendo con la mia super palla di neve figa fai attenzione preso un occhio bastardo ecco che arriva la mia vediamo se per il nonno vai figa che fucilata a papà ma babbino lo avevamo detto all'inizio niente sassi dentro le palle di neve due palle e trascinano dentro per le gambe che svenuto sto merda dove lo mettiamo il nonnino che cazzo ne so eh lascialo qua stretto davanti alla porta d'ingresso dai ehi fame sveglia grattoso sveglia oddio che succede ai tedeschi aiuto ma quali tedeschi il bacile sono io ah già ora ricordo figlio di put***a mi hai tirato un sasso in faccia bastardo gioia e non ti lamentare sempre porco d***o io ho avuto un'idea eh dimmi piccolino dato che il nonno sta male potremmo uscire a giocare ma senza fare le palle di neve potremmo costruire dei pupazzi tutti insieme facciamo dei pupazzi di neve eh beh sì si potremmo fare papà è vecchio rattoso è alza il culo e porta lì fuori dai sì noi fuori a giocare basta che tu non vai sempre con la solita ne**a la mamma di Luca Alba devo fare una cosa io poi vi raggiungo tra un attimo papà e non fate casini altrimenti buscate schiaffi in faccia qua capito? ciao Cichita uomo del monte dai che sto scherzando sono io eh tu ti ha preso bene te succhi di banana gratis ah oggi lavori insieme a una tua collega che sacerata papà vabbè tra mezz'ora mi aspetto tutti e due qua dai ci vediamo sul retro di casa dopo dai ciao mentre il nonno ancora in stato di shock per il colpo subito bada ai piccoli fuori casa papà pig aspetta le sue amiche colorate nel giardinetto dietro casa figa che freddo qua quanto cazzo ci mettono arrivare queste due scimmiette figa amico noi è essere arrivate fanno tardi perché pullman ho passato per canifica ho capito però figa qua mi sta congelando il buco del colo dai papino papino dove sei papino figa il merda ho un'idea qua mettetevi qui ferme braccia aperte mettetevi qua nella neve e state ferme papà ecco di qua papino è un'ora che ti aspettiamo dall'altra parte del giardino ah e voi eravate dall'altra parte pensa che io vi stavo aspettando di qua guardate che belli i miei pupazzi qua guardate ma che cazzo è sta roba sembrano due spaventapasseri fanno cagare e poi bambino sono tutti neri dove sono le solite troie ma cosa dite papà questi sono dei pupazzi i pupazzi che vengono dall'Africa così essendo abituati al caldo non si sciolgono ma dura tutto l'anno sono meglio dei pupazzi di nere papà e che pupazzi sono? i pupazzi di nere